When sir, dahito sir, idi dati iti pagyut-yut yan mi, iti barangay hall sir. Ngayon idi kasto yung ada order ni Apo Mayor mi nga iparitan basit digiti ubing kunada sir nga agban maneho menor de edad. Ken kastamet dagiti nariringgor iti motor na. Kat iso nga napagtutulaga mi sir nga ti pagyut yan mi, ito'y covered court mi nga kaabay deto'y paggasolinaan, store ken pag-refilanti danon mi sir. Iso nga tinagtutulaga mi idi, ijay tayon tapnon ti kasta, makita tayo no dagiti aglabas nga agmaneho nga ubing ket maparitan tayo da kastamat dito'y naringgor ti motor na kunami sir. Kinapundon na sir ket ng ibang kabitay ket ditiharang aging ganay tatangat at datiharang mi dito'y tapnon ti kasta ginayad ag menor dagiti lumabas tapnon ti kasta ket ma-check mi dagiti nga motor da ken no menor de edad dagiti nga ubing sir nagmanmaneho. So kaya nakasaawen, Kapitan, haan nga mismo iti paggasolinaan, iti pagposisyonan nyo, no di kat iti covered court, nga asideg ti paggasolinaan niya po, Kapitan? No makita yung itata, sir, nakita iti video, ito yung covered court namin, agabay da mismo, ito yung gasolinaan, sir. Yung kastamet nga, ito yung gasolinaan, ada ito yung kasla, ito yung itata, iti sirok, iti mangga ngamin. Kano ti bigbigat no hantay nga mainitan dito yan ti sa ngobes mo ti gasolinaan ito nga minti pagyanan dito agyut duty ata dalamlami is basit pura damin sir. Kasunod ti kumbaga ti panagbantay apo Kapitan adda dagiti kumbaga per schedule per adda dagiti madutukan nga individual opisyal ti barangay wenno amin kayo ket agigiddan nga agbantay kada ti una agposisyon kada ti nga lugar ket awan ti agbati iti barangay hall, Apo Kapitan? Ada na dutukan iti tunggal aldaw, sir, kasla ko may tilones, ada assign nga kagawad, kastamot iti dua nga barangay tanod, kana dapat iti VHW, sir. Bale, may isang kagawad, may isang dua nga barangay tanod, kaya numasang mo dagiti VHW mi, may dapay, sir. So nga, lunes, aging gana iti Domingo, sir, ada iti inaldaw nga agyut duty, sir. Kaya kastapay, sir, nga po, dadag ito'y umay, ito'y munisipyon, sir, nanay bagbaka nakwadan, no, dadatay umay ka, di sino kwa, sir, ma'am, kastamay, nagiti ko polisan, kata, di covered court, mila tanong kwa iti pagtarusan yun. So nga, tunggalad daw may nga, bisita din, sir, naruam dan, sir, nga ito'y covered court, katalaga pagtartarusan dan, sir. Okay. Kaano pa, Apo Kapitan, nga nirogyan nyo, kasi nga klase iti panagbantay, Apo Kapitan? No, Jack Mariro, sir, mga idea, bolanti, Jun sa day di sir, di panangiro gaming nga ito'y covered court iti pagyanan mi sir. Okay, so kaya nasa awen hantay met nga mabaybayan, nagiti office work tayo, nagiti trabaho tayo iti barangay hall or dati kasi nga panagbantay tayo Apo Kapitan. Met sir ni ngam da secretary kin treasurer no ko sir no dari iti paperworks da ijay ti pagyanan da sir. Iti lang ag duty nga barangay kagawad kena barangay tanod ti agiyan ito sir. Adala tamat ti no sir kasi ijay ti pag-ubraan mi barangay treasurer ken barangay secretary dagiti paperworks da no ko sir. Idi kalabes Apo Kapitan addakad ngaminan dagiti ubing nariringgor ti motor na una napaspas ti panagpataray na nga nadasdasgrasan iti barangay tayo gapo kadagiti nga kasi iso nga nga talaga ti problema dagiti agtutubo tila dadtang i-install da kadagiti motorsiklo da tapos permi iti panang pataray da. So da di dagiti kaso niti kalabes iti barangay yo nga desgrasya gapo kadagiti nga aramidan dagiti agtutubo Apo Kapitan. When sir kinapudno na kat dapat tinatay nga na disgrasya sir may panggipidayta panagmotor dito menor de edad sir, ken dito yung kinaringgor dito yung motor, sir, na i-refer ko ka dito yung kapulisan BPNP Dingras. Ket ko nada, sir, alain nyo dito nagnaganda, ta isubmiteryo kada kami, tadakam nga mismo tibang pa ayab na po kadakwa data, dakam timang kasarita, sir, ay mang kasarita ko nada, sir. Iso nga kasi, sir, iso nga nagdesisyonan, isot ba isang nagdesisyonan mi, kay ito itap ng tigasta, maalam mi, DJ nagnagan DJ ubing nga nariringgor ti motor na ken kastamet nga agmanmaneho nga menor de edad sir. O kun akat agpili kami multaan mi daytoy nagandak yo no maminsan tayo makwada nga ada iti
agman maneho kayo kung kami sir ken kastamat ito na rin 45 ti motor na sir na bagami iti kwa na magami dan kasi na po just nagtulnog damot sir silukatan dati pipe dagi motor na sir so man manulaang dagi adapay lang sir pinapudno na adalat tadi iti kwamet ngem taga sabsabali nga barangay dagi kakasya nga na rin 45 ti motor nan sir. Okay, so at least nalawlawagan na po kapitan napindas met gayam ti kagamyo no apay nga dayagiti maidap-deploy nga official iti barangay iti datoy covered court nga asideg iti barangay Holyo. So nadapay ti kayat mo nga pakaammo iti kadagiti ka barangaya mapo kapitan naglalo dagiti parents naganak nga dagiti anak da nga naringgor iti pipe na agawahed apo kapitan. Gotcha. When po Bombojay kat lalakman nga dito nga gundaway nga may baga kadagiti pada nga naganak nga baganda ka di wano handa ka di palpalubusan ito anak dan nga menor de edad nga agman maneho kastamat ka dito na ring 45 na ala nagtulnog da betket din nga mamangan no sublidan to manin kasi medyo lumuklo kay tadadlaw aming ket medyo awamot ti kang jay sir nga dawat kan lang apo ka barangayan alahan ko nga rigatan nga imdoan nyo iti Bombo Radio ito do di kastagat pimpintas nga malawlaw tapno di kastak at magaganti amin to kadi adrete problema to iti barangay ang kay kat umalumiim upsat nga umasidag kada kami ket mismo nga diretso iyo kada kami no anya iti problema yon dadya lang sir. Okay apo kapitan Marquez agyaman kami agan anos ka apo kapitan. Thank you met apo Bombo J anos mo. Okay so din siya apo ni apo